желдің тұрып тұрғанына он шақты күн болып қалды. Мына қызанақты еккенімізге біраз күн болып қалды, жел тұрып тұр. Бәрі кабының бәрін қосып жатыр, құдай қаласа бұл жағаға көрсе береді. Енді мынаның астындағы көшеттердің жағдайын байқайық. Бісміля. Мінекей көшеттер осылай тұр, кішкене стрессте. Түн салқын, қанша деген салқын болып жатыр. Мына агроспанның астында осындай болып өседі. Ортадан магистрал жібергенбіз. Енді қазір мына капельнерді қоспаған болатынбыз. Қазір бәрін қайттан қосып шығып жатырмын. Қазір суғарамыз, құдай қаласа. Мінекей мына суымыз тазарды. Тап таза болып ағып тұр. Мына шлангы 32-лік. Құдай қаласа енді мынандай фильтрді қойып суаратын боламыз. Мына сеншіне фильтр алғаныма 10 жылдан асып кетті ау деймін. Қазір суаратын боламыз.